Selamat pagi, saudara dan saudari yang dikasihi di dalam nama Yesus Kristus. Tajuk renungan harian kita pada pagi ini bertajuk Mentaati Tuhan yang Peduli. Tetapi Petrus dan rasul-rasul itu menjawab, katanya, kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Allah nenek moyang kita telah membangkitkan Yesus yang kamu gantungkan pada kayu salib dan kamu bunuh. Dialah yang telah ditinggikan oleh Allah sendiri dengan tangan kanannya menjadi pemimpin dan juru selamat, supaya Israel dapat bertobat dan menerima pengampunan dosa. Kisah Para Rasul pasal 5 ayat 29 sehingga ayat 31. Petrus berhadapan dengan pihak berkuasa yang sama yang telah menyebabkan kematian Yesus. Dia teringat bagaimana dia telah menyangkal Tuhannya ketika berhadapan dengan pihak berkuasa ini. Di halaman sebelum ayam berkokok. Akan tetapi, setelah dia bertaubat dan setelah kebangkitan Yesus, Petrus menjadi seorang pemimpin yang telah diubah dan sekarang kelemahannya tersembunyi dalam kekuatannya. Petrus dengan tegas memberitahu pihak berkuasa bahwa mereka harus lebih taat kepada Tuhan daripada kepada manusia. Lagipun, setelah mereka membunuh Yesus, Tuhan telah membangkitkannya dan meninggikan dia di tempat surgawi. Petrus pasti telah mempelajari pelajaran penting, yaitu kita tidak sepatutnya membenarkan pengaruh manusia mengalihkan kita daripada jalan ketaatan. Syaitan selalu menggoda untuk mengehatkan visi kita kepada yang fana dan duniawi. Bagi ramai orang, kematian ialah ancaman dan ketakutan yang paling besar. Akan tetapi, seperti Petrus, Tuhan mahu kita melihat keseluruhan perjalanan kewujudan manusia dan memahami bahwa penghakiman mahkamah duniawi bukanlah nasib akhir bagi sesiapapun. Tuhan merupakan pribadi yang paling peduli dalam seluruh alam semesta. Dia peduli terhadap setiap satu kita sejak waktu kita dibentuk dalam rahim, dan sikap pedulinya diteruskan sampai akhir hayat kita. Setiap degupan jantung dan napas ialah bukti akan kepeduliannya yang berterusan dan tidak pernah berhenti. Dengan ini, kita tidak seharusnya membenarkan orang yang tidak peduli apapun tentang kita mengarahkan apa yang kita harus pikirkan dan lakukan. Ayat di atas dilanjutkan untuk mengajar bahwa sekalipun jika kita berjalan di jalan yang bukan pilihan Tuhan, Dia akan memberikan kita pertobatan supaya kita boleh kembali kepadanya. Ketaatan sebenar ialah hasil daripada pemberian pertobatan yang diberikan oleh Tuhan yang mengubah hati yang telah ditransformasikan oleh kasih Tuhan. Marilah kita berterima kasih kepada Tuhan hari ini atas kepedulian yang Dia telah berikan kepada kita, sehingga kita boleh mentaatinya sampai Yesus datang.
Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta di dalam kemuliaan kerajaan syurga, terima kasih untuk renungan pada pagi ini. Terima kasih oleh kerana jasamu yang membawa kami lebih dekat kepadamu. Inilah doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus, hamba-Mu serahkan dan mengucap syukur. Amin.